Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн ойуулуур, дьүһүнүүр искусство айар куттаах, талба талааннаах, уран көрүү, ураты көрүүлээх дьону кытта бүгүн билсиһиэхпит. Кинилэр айар мастерскайдарыгар биһиги өссөр бөлөхпүт кэлэн турар, онон биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. Онтон дьэ эһиэхэ анаан күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги оонньуу ыытабыт, ол курдук ыйытыыбытын биэриэҕэ. Саха Республикатын художниктарын союһун бэрэссэдээтэлэ Василий Николаевич Амыдаев үтүө күннээн Василий Николаевич көрөөччүлэрбитигэр ыйытыыбытын биэриэххэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Бу маннык ыйытыылаахпыт. Викторина, Викторина маннык вопрос баар. Бу автора кимий? Ити экраҥҥа көрбүт үлэҕитин көрүн или графика графиканы ол автора хас сыллаахха оҥоһуллубута уонна аата ити үлэ аата. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу экраҥҥа көрөр графиканы эһиги бастакы сөптөөх эппиэти бу WhatsApp нүөмэрбитигэр 894 279 сүрбэкки 62 нөмерин бастакынан ыыппыт көрөөччүбүт бу олус үчүгэй кинигэни бэлэх тутуоҕа. Дьэ кэпсэтибиэр киириэххэ Василий Николаевич ол курдук бу художниктар союзтара хас сыллаахха тэриллибитэ, дьэ манна хас чилиэн баарый ол туһунан. Союзпут тэриллибитэ 1994 сыллаахха тохсунньу төрдүс күҥҥэ. Быйыл аҕыс саас сылын туолла. Юбилейбыт. Ол иһин бу үчүгэйдик кэхтээхтик көрсөөрү сылдьабыт. Художниктар союзтарыгар ол живописецтар, графиктар, скульптордар, уонна декоративно-прикладное искусство маастардара, театральный художниктар уонна искусствоведтар бааллар. Бу дьиэҕэ дьэ хаһан эһиги киирбиккитий бу мастерскайга? Бу дьиэҕэ биһи 1964 сыллаахха горсовет ыйааҕынан биһиэхэ биэрэллибитэ. Бу дьиэ үс этээс Ленина 42 диэн аадырыска. Онно аан бастаан биһиги кэккэ Союз писателей кыттары олорбуппут манна. Онно Хотугу сулус редакцията баар этэ. Оны хэттон сыллаахтартан уже полностью биһиэхэ бас билэн бу диэннэ дьиэҕэ үлэлии сылдьабыт. Манна 18 мастерской баар. Художниктар үлэлииллэр бары мастерскойдарыгар хас биирдии бу персональный мастерскойдаах. Онтон бу биһиги персональнай мастерскайга Россия Федерациятын үтүөлээх худуоһунньуга, Саха Республикатын народнай худуоһунньуга муоһунан уһанар Федор Иванович Марковка ыалдьыттыбыт үтүө күннэн дьэ Федор Иванович бу дьээн хаһааҥҥыттан бу муоһунан уһаныыны саҕалаабыккыный, эйигин ким угуйбутай, уоннаттан дьэ бу биһиги иннибитигэр эн бастакы үлэн бар дьэ бу туһунан. Оту мин бу хэттуон биир сыллаахха Дьокуускайдаах художественнай училище үөрэнэ киирбитим. Онто ылата дьобуйдани олох дууһалыын сөбүлээн билиҥҥэ диэри арахсыспат аргыһым гынан илдьэ Оннотон халкы өссө анараа дойду барыахпа үлэлиирим буолуо диэн баҕалаахпын. Оннотон учууталбынан бу Василий Николаевич аҕата Николай Данилович үөрэппитэ. Инньэ гынан Перек курстан төрдүс курсу быһа киниэхэ үөрэнэммит билигин бары союз чилиэттэрэ, онно үөрэммит уолаттар бары союз чилиэттэрэ уонна билиҥҥи де ситиһилээхтик үлэлии сылдьаллар. Дьэ бу бастакы үлэн олус үчүгэй, хотугулуу темалаах дьэ бу туһунан. Ото бастаан саҕалыырга хаһан баҕар хоту дойду интириэһинэй курдук, тоҕо диэтэххэ табаны биһи манна олох көрбөтөх кылааппыт дьоммут, инньэ гынан ордук хотуну көрдөхпүтүнэ табанан эбэтэр хотугу дьон фигураларынан саҕалааммыт, онон итиннэ ордук дууһалын таттарабыт. Ол иһин бу бастакы үлэм били таба оҕото уонна таба дойдутугар үөскээбит оҕо бу тугуту бэрийэн дьэ онтон доҕордоһон олохторо барыта таба тула барар инньэ гынан таба биһиэхэ хайда билиҥҥэ диэри ити хотуларбытын ордук үрдүктүк тутабыт уонна ордук үҥкүүлэрин ырыаларын билиҥҥэ диэри кэрэхсээн норуот барыта биһирээн Биһини үксүнэ хотуна билинэллэр эбит. Дьонто бу бүгүҥҥү күҥҥэ эн үлэн туһунан билиһиннэриэн да? Хоту мин бу билигин бу Аллах үүн тиэмэтэ Бу күннэргэ бу республика 100 сылынан бэлэмнэнии үлэлэр бара тураллар. Ол онно сүрүн хаха норуота хаама история киирбит үлэлэриттэн биирдэстэрэ бу Алла ойун айаныгар уонна онно таһаҕас таһыытыгар көмүс хостооһун эти хорходьун хостооһун эҥинэ промышленноһы кытта сибээскэ сахалар эмиэ үлэлээхтэр-хамнастаахтар, дьарыктаммыттар уонна олохторун да толук ууран да тураннар онно кыттыһан бу билиҥҥи диэри улахан үчүгэй баай кинигэлэр тахытылаан эрэллэр, итилэртэн историяттан билээһиннэр. Онтон бу Аҕа дойду сэриитигэр 75 сылын ааспытынан элбэх ити эмиэ кинигэ буола тахсыбыта. Онно саха норуота кыттыыта улахан олох сүҥкэн улахан оруоллаах. Ону толору кэпсиир биһиэхэ билигин хайдах да кыаллыбат гына быстах быыстапкаларга кыра ис хоһоонноох үлэлэринэн оҥорон кыттабыт, көрдөрө сатыыбыт. Онтон быйылгы былырыҥҥы быыстапкаларга эн үлэлэргиттэн эмиэ бу тас дойдуга киирбиттэрэ дии ол туһунан. Оту бу туох былырыыҥҥы сылым түмүгүнэн Британия музейыгар саха норуота биир хаамай дьэ ытыктанар бырааһынньыга ыһыах тиэмэтэ оҥоһуллубута. Онно балачча улахан туохха размерга оҥоһуллан аҕа сантиметр уһуннаах уонна биээн да тахсан сантиметр кэтиттээх мас дуоскаҕа ити тыһыынчаҕа 186 сэттэ сыллардаах оҥоһуллубут Белоусов диэн маастар оҥорон Британия туохха Франция кытыннаран онтон Францияттан ол дьэ ол үлэ Британия музейыгар тиийэн турар билигин. Ол ол үлэ чэрчитинэн эбии хакастааннар бу саха бырааһынньыгын өйдөбүлүн биир өттүнэн пропагандалыыр, иккис өттүнэн норуокка өйдөтөр гына бу саҥа барыйаанын оҥорон турдулар. Ол үлэм билигин онно тиийэн дьэ музейга киирэн аны эдэҥҥэ турдаан үйэтэ уһуо буолла өссө. Аны бу дьэ буоһунан уһаныы олус туох ювелирнай үлэ курдук буоллаҕа дьи. Олус үлтүркэй, бу туох чараас буолар дьэ бу манна элбэх бириэмэ, сыраны ылар буолуохтаах. Аха, ол туһунан. Ото сэлии муоһа уопсанан бэйэтэ модьу-таҕа суон буолар эбитэ. Ону буоллаҕына кини бэйэтин сааһынан бу маннык слойданан дарахсар, көннөрү да маннык хайдар, Уопсанан хаппырыыс материалытта. Уонна оҥорорго биир устуга диэн кинини ордук чараас иҥин кынна хатыс шкатулкаларга уонна маннык рельефнэй, ажурнай үлэлэр оҥорорго это почти ювелир курдук үлэлиигин. Онон итиннэ туспа эмиэ бэт уһун кэмҥэ оҥоһуллар үлэлэр. Табыллан, табыллан тугустук улахан үлэлэргэ киирдэххэ, онтон боростуой үлэлэргэ бу маннык туохтарга, фигураларга иһин баһардаана айдан үөрэммитим, тоҕо диэтэххэ, онно оччолорго производство саҥа күөдүйэн эрэр этэ. Инньэ гынан ити Сардаана фабрика күөдүйэн тахсыыта, ол кэнниттэн бу туох дьон сэргэ уонна тас бу Москва эти Европа дойдуларыгар буолар быыстапкаларга урут Дары бу тыһыынчаҕа сүүс сыллаахха кыттыбыт буоллахтарына билигин ола кэнники балачча үтэ сылдьыбыта. Онто кэнники сылларга бу отутта үчүөдүөнчэ сылтан бэттэх балачча киэнник уонна дириҥник ылсан үлэлиир билигин биһи эдэр көлүөнэ үлэлиэхтээхпит. Онтон олох эдэр көлүөнэ билигин ол ити инновацияны аныгын аныгы тиэхиньиканы уосанан балачча современный аныгылыы хайысхалаах туохтар үлэлиэхтээхтэр дии саныыбын. Онтон биһиги буолла бу былыргы традициянан ону халхаан үлэлиһдьабыт. Онтон дьэ бу эн уһанарын тухары олус элбэх үлэни оҥордоҕун. Дьэ оҥоһугу маны бартын сурунан иһэҕин дуу, ахсаана гин төһө буолбута буолуой? Оттон дьиҥинэ хурунан иһэбин. Почти икки альбомҥа буолла быһыылаах сурунаал. Уопсай туга ахсаанынан олох элбэх буолуон сөп. Кыра маннык бытахай үлэлэр аахтахха, онтон балачча улахана түөрт сүүсчэ, биэс сүүсчэ кадас гуаата буолуо. Онотон хас биирдии үлэн ураты тыыннаах буоллаҕа дии. Аха, ону холобура оннук ордук табыллыбыт үлэм игин диэн ааттыыгын дуу, эбэтэ барылара биир тэҥ буолар дуу? Үлэ хайдах да барыта биир буолбакка эн. Тоҕо олох дууһаан ууран үлэлээбит олох атын. Онтон били хакааска иҥэ оҥорбутун олох атын. Ол ону быыһынан, ону таһынан охсонон бу сахалыы матыыптаах үлэлэргэ үлэлииргэр хайаан даҕаны дууһаҕын биэрдэххинэ эрэ уонна ол норуотун фольклорун тугун бэйэҥ культураҕын эккэр-хааҥҥар иҥэринэ сылдьар буоллаххына ордук тахсар итиннэ. Онтон дьэ бу мууһунан хааччыйыы хайдах быһыылаахтык барарый? Биэһэн бырыһыан оттон бу муос хаачыстыбаттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Муос хаачыстыбата чахчы туһаныллыахтаах. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ билигин уруккут маастардар бу аҕа көлүөнэ маастардарбыт олох үчүгэй муос көллөөбүттэр. Талан ылан олох улахан муоһу бэйэлэрэ хайа элбээн игиннээн чарааһатан ускотуулка да буоллун, рельеф да буоллун итиннэ үрдээх үчүгэй үлэлэр билигин музейга бааллар, хараллан тураллар. Онтон биһиги бу билиҥҥи көлүөнэ бэйэбит правительствобыт туохтаан кэбистэ диэххэ сөп. Хайда эрэ болҕомтоҕо үчүгэйдик ылбаккалар бу училищеттан саҕалаан дигинэн үлэлиэхтээх эдэр көлүөнэ үлэлиэхтээх түмүгүн үчүгэй тэрийбэккэ сылдьаллар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ училище үөрэтэн үөрэтэр курдуктар гынан баран качестволаах муоһу биэрбэккэлэр булба били студент бэйэтэ булар кыаҕа суох. Оннугар биһи бу үлэлии сылдьар дьоннор кыайан атыыласпаккын, били муосна сыаната наһаа үрдээн хаалла ити. Кытай омуга атыылаһар, Дьоппуон омуга атыылаһар, уопсайынан Европа да атыылаһар материалы. Инньэ гынан үксэ тас дойдуга бара сатыыллар. Бу биһиэхэ олохтоон туохтаан биир да туох эйэ маны оҥорун диэн ким да оннук өссө элик быһылаабыт. Дьэ, Федор Иванович быйан айар үлэҕин кытта биһи бүгүн билсистибит. Онон эйиэхэ сүрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, аны биэриибит салҕыы салҕыы баран иһэр. Билигин биһиги Николай Николаевич Иннокентьев саха норуотунай худуоһунньугун мастарскайыгар кэллибит. Манна кини кыргыттара Айталина уонна Мария эмиэ худуоһунньуктар дьэбирин кинилэри кытта билсиэҕин. Үтүө күнүнэн Мария Айталина. Үтүө күнүн Евгения, күндү көрөөччүлэр. Дьэ бу эһиги аҕаҕыт эмиэ бу худуоһунньук, эһиги эмиэ бу үс кыргыттар бииргэ төрөөбүт худуоһунньуктаргыт. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ үс худуоһунньуктар поколениелара бар. Бастакытынан биһиги аҕабыт Никитев Николай Николаевич академический художественный университет имени Репина бүтэрбитэ. Отделение живописи. Онтон биһиги үс эдьиийдии балтылылар кэлэбит. Эмиэ Суриков уонна туох Репин университеттарын бүтэрэн. Үһүс поколение сиэннэр бааллар биһиэхэ эмиэ художник үөрэхтээхтэр. Биһиги бары үһүөн аҕабытын курдук академическай фундаментальный үөрэхтээхпит. Уонна эһиги оттон дьэ айар үлэҕит темата ханныктарый? Биһи туох диэн билиҥҥи өйдөбүлүнэн возрождение традиции реалистического реалистической живописи диэн ааттанар. Ол аата Россия туйгун худуоһунньуктарын традицияларын халҕыахтаахпыт. Ол аата инники көлүөнэлэргэ тиэрдиэхтээхпит. Саха сирин обраһын көрдөөн, үлэлээн ол аата образ пейзажный да образ буолун сөп, портретный да буолун сөп, бытовой темаларга үлэлиибит. Холобур, мин үксэ портретныйга үлэлиибин. Тоҕо диэтэххэ үөрэнэ сылдьаммын хайҕанааччыбын. Ол аата дьүһүнүн эрэ маннык таба көрөр диэн буолбатах. Ол аата ис дууһатын ханаатын хараахтарын иин үчүгэйдик биэрэбин диэн буолааччы уонна холобур мин портреттары оҥорбутум Хаҥалас администрациятыгар 25 портрет Тыгын Эллэйтэн саҕалаан Тыгын Дархан, Базеков эһи көрөргүт буолуо элбэхтик көстөн ааспыттар. таһаҕастара, отон журналлар кэн бэчээтэнэллэр. Ити мин үлэлэрим. Онтон эһиги темаҕыт ханныгый, ордук ханнык темаҕа табыллан уруһуйдуугутуй? Мин бытовой жанрга сөбүлээн үлэлиибин бэйэм. Холобура, олоххо бар дьон олоҕун көрдөрүүтэ диэн буолан тахсар. Онон онтон эһиги бииргэ төрөөбүт эмиэ балтыгыт буолар диэн Ньургуйаана худуоһунньук. Худуоһунньук, аха, кини Бишкекке олорор. Киргизияҕа художник-живописец диэн эмиэ художественное училище преподавательдир аннара бэтэр. Кэргэнэ Аскар диэн Турумбеков улахан эмиэ биллиилээх скульптор. Кинилэр эмиэ династия художников семья буолан тахсар кинилэргэ. Онтон дьэ бу аҕаҕыт Николай Иннокентьев айар үлэтин, онно бу кини мастерская хартыыналарын кэпсиэххэ, көрөөччүлэрбит олус интэриэһиргээйи буолуохтаахтар. Манна икки сибиэһэ хартыына оҥоһуллар. Бу холобур бу былаанан накыын үлэһиттэрин оҥорор. Киниэхэ булана серия буолан таххар. Хаста үлэлэр бу биирдэстэрэ. Онно бу көрөргө курдук этюдтара элбэх. Кини буллаҕына туоха этюдтарга сылдьарын сөбүлүүр планерга. Студеннарын да кытта сылдьар этэ, биһи бары бииргэ сылдьааччыбыт. Булчут курдук эмиэ күнү-дьылы айылҕаны маныы сылдьабыт. Араас-араас били состояниены биэрэргэ. Холобур буол манна студенческай аҕам үлэтэ ыйанан турар. Онтон булана хаҥас диэки балтыбыт балтым Бишкекка олорор натюрмортта. Онтон булана уҥа өттүгэр ити Айта үлэтэ. Халтаама диэн. Халтаама диэн көрөн туран уруһуйдаабыт, холустаах көрөн туран уруһуйдаабыт үлэтэ. Хумандык буолан туран түгэннээх. Чүдьү бу ханнык улууска бара сылдьыбыккытый? Алданга сылдьан оленеводтарга. Текиннерге онно биһи аҕабын кытары биир неделя курдук олорбуппут. Онно олорон эрэ ити на месте уже натура хуруйа. Тутатына көрөн олорон. Аха, көрөн туран уже оннор. Наһаа үчүгэй хас биирдии хартыына олох маннык тыыны биэрэрдьи. Аха, онтон бу өттүгэр? Бу өттүгэр мин үлэм. Бэһис курска оҥорбут двойная двойной моделью. Уонна хаҥас үлэм оҕолорум. Айты кыыһа уонна мин кыыһым. Онтон бу холобура хартыынаны уруһуйдуурга бу теманы таларга оттон хас биирдии худуоһунньук бу геройун үчүгэйдик билэн, литератураны ааҕан үөрэтэр буоллаҕа дии. Бу манна дьэһиги бу биир хартыынаны холобура уруһуйдуургутугар хайдах бэлэмнэнэҕит? Онтон историческай темаҕа үлэлииргэ уустук. Ону ола бартын чинчийэн, үөрэтэн, литература бөҕөтүн ааҕан хараахтардарын, туохтарын описаниелара элбэх буоллаҕа дии. Көстүүмнэрин, допустим, туох пейзажнайын иһин, туох куорат, туох дэриэбинэ буоллаҕына исторически достоверный буолуохтаах. Онно образ буоллаҕына эмиэ көрдөөһүн элбэх. Научный үлэ курдук иһин биир. Хартыынаны уруһуйдуурга төһө бириэмэ барар? Араас-араастык буолар. Мин наһаа элбэх бириэмэни били барабаппын диэбиттик курдук композиция көрдүүргэ, хартыына оҥорорго. Мин тугу көрбүппүн да араас онно миэстэ тураммын уруһуйдуохпун сөп диэбиттик. Онтон уже хартыына буолан тахсар. Профессиональный художник быһыытынан аан дойду уонна Россия таһымыгар таххарга Саха сирин патриоттара курдук буолуохтаахпыт. Ол аата Саха сирин характернайын көрөн, отон элбэх материал хомуйан, онтон биирдэ кыттарга уже хартыына оҥоробут. Художниктар Дальний Востокка элбэх буллахпыт тибиһи, онтон Бурятия да буоллун, Тыва да буоллун, Алтай да буоллун, кинилэр образтара узнаваемые. Ота көрөн киһи билэр. Оннук курдук биһи эмиэ хаха сирбитин эмиэ оннук же көрдөрөн биэриэхтээхпит. Мария Айталина эһиэхэ махтанабын бу кырдьык даҕаны сахабыт сирин кэрэ айылҕатын, дьонун-сэргэтин бу олоҕу олох эйгэтин эһиги бу хартыынаҕа хаалларар дьон буоллаххыт онон айар үлэҕитэр эһиэхэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Аны күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы барабыт. Живопись худуоһунньук, Саха Республикатын ойуулуур, дьүһүннүүр искусствотын үтүөлээх деятелэ Вячеслав Дмитриевич Артамоновтыын кэпсэтэбин. Үтүө күнүнэн, Вячеслав Дмитриевич. Дьэ бу эһиги айылҕа кэрэтин, дьон-сэргэ мэтириэтин олус үчүгэйдик бу хартыынаҕа түһэрэн, быйылгы дьылга эһиги уруһуйгут туһунан, хартыыналарын туһунан. Мен үксүн бу айылҕа үлэлиибин. Айылҕа жанрыгар гынамматтан живописка аналлаахыттан жанр баатыгар үлэлии сатыыбын дигинэн. Хартыынаны натюрморду даҕаны, портреты даҕаны. Ну, айылҕам элбэх, конечно. Мин бэйэм тыа киһитэ буолбаатым. Холкуостаах уола. Ол иһин дэриэбинэҕэ улааппыт буолан, оҕо эрдэхпиттэн айылҕаны кытта алтыһан, бу бу быйылгы пандемия кэмигэр үлэлээбит үлэлэрим бу кэнники бу быйылгы бу оҕо сылдьан оттон Булус диэн биһи дойдуга ити Хаҥаласка Хачыгаат нэһилиэгэр баар. Онно мин оттон оҕо эрдэхпиттэн сылдьыбыт сирим бу. Ону ити били ностальжи диэбит курдук. Аны санаан тураммын оҥордоҕум дии. Уонна оттон бэйэм дойдубун бэйэтэ кэрэ баҕайы айылҕалаах. Үлэ сатанан бардаҕына иһин түргэнник аҕыйах кэминэн иһин ый курдугунан иһин бүтээн аҕалыан сөп. Ото кыаллыбатаҕына киһи тохтоон хаалар. Били үчүгэй эттэххэ хартыына айарга художник бэйэтэ этэргэ дылы ситиэн наада, дозреть должен. Уже санаабыт санаан ситиһэр гына оҥоруохтаах буолбаан. Ол кыаллыбакка тохтуоха да сөп, онто кэлин эмиэ салҕаан иһиэхэ. Бу хартыына бу кэргэмминээн Валентиналыын. Мен урут эдэр сылдьан сылгылаах атым. Биэлэ атын, онно буолан манна Мычаҥа диэн күөллээх икки туох га ходуһалаах иҥин этим. Онно ити сайын аайы тахсар этим. Онно ити ону ото санаан туран оҥорбутум этэ. Биир кыыспыт оттон ити 14 хас сыл буолла ити театр оперы балета онно билигин ведущая солистка балета. Алтаман Мария Вячеславовна диэн. Оттон билигин кэргэнинэн Евграфова диэн. Лебединое озеро диэн этин күлээбит. Вот. Онтон бу бу бэйэм оттон Иҥэнэ эттэххэ мин туомута таххыбыт киһи санаан көрдөх сыгыбай эпохаба. Сталин кэмигэр төрөөбүтүм, Хрущев кэмигэр оскуолаҕа үөрэммитим, Брежнев кэмигэр институкка үөрэммитим, чэтинник кэпт. Вот ол иһин бэйэм Эбиэскэй кэмнээҕини таһанаан туран хомсомго ойун буоллаҕым биллэн туран. Түөрт отон тахса сылан уһуйааччынан үлэлээтэҕин дии. Ону бу көлүөнэ көлүөнэттэн ыччат бу билигин биһиги эмиэ көрөн олорор буолуохтаахтар, худуоһунньук буолан баҕарар ыччаккаан тугу баҕарыан этэй? Тугу сүбэлиэҥ этэй кинилэргэ? Уопсанан аан дойдуга санаан да көрдөххө профессия элбэх эбит. Или этэргэ дылы үлэлээн хамсаан оттон бэйэни иитинэргэ профессия элбэх. Ол гынан дьиҥинэн дьоллоох киһи үйэтин тухары бэйэтэ таптыыр идэтинэн профессия булан үлэлээтэҕинэ дьоло буолар ол киһи диэн. Эдэр ыччакка дьиҥинэн били ийэ-аҕа этиитинэн буолбакка бэйэтэ ис сүрэҕиттэн ханнык профессияны, ханнык идэни баһылыан баҕарар буоллаҕына ону тутуохтаах эбит. Вот эти училища конкурс бөҕөнү ааһааччыга. Онон дьиҥинэн способнай оҕо киирэр. Ону биһиги бу үчүгэйдик үөрэтэн бу способнаһын аһан кэлин творческий үлэһит буолба талаана аһыллар гына ону иитиэхтээхпит. Главное ол бу. Дэ, Вячеслав Дмитриевич, бу айар үлэҕин билсистибит, көрдүбүт. Ону бу кырдьык даҕаны олус кэрэ, олох маннык хас биирдии хартыына олох тыыны биэрэр. Холобура бу сайыҥҥы сайынын саната сайын сыта кэлэр диэххэ сөп. Аха, онон эйиэхэ дьэ бу айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри биһи баҕарабыт. Махтал. Василий Николаевич, онтон дьэ инники эһиги былааннаргыт? Буламмыт өлбөх. Быйыл араас выставкаларга кыттабыт. Республиканскай, зональнай уонна всероссийскай выставкалар бир международныйдаатыппыт Монголия. Ити холбур атын куораттарга ити Владивосток, Комсомольск на Амуре, Новосибирск, Красноярск, Москва курдук куораттарга. Оннотун бу мастерскай олох хаарбах туруктаах турар эбит Бут аварийный буолбута ыраатта. Бу, конечно, бу туох салалтаттан тутулуктаах республиканскай уонна куорат салалтаттан бу дьиҥинэн сууллаары турар диэххэ бу дьиэ. Ол иһин манна олох мучулай таха на пороховой бочкалар вот. Дьэ, аха, биһиэхэ көрөөччүбүт кыайда диэн бу редактор эметер ол курдук Петр Захаров Таатта улууһуттан Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн диэтилэр. Дьэ, эппиэппитин этиэххэ, ол курдук эппиэппит. Эҕэрдэ кыайбыт киһиэхэ. Уонна бу ити үлэ үлэбит аата Ыалдьыт диэн автора Владимир Харамзин. Онон кыайыылаахха бу кинигэни биһиги туттарыахпыт, эһиэхэ оттон бу айар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр бу кэрэ аан дойдуну быыһыы диэн бэргэн этиинэн бүгүҥҥү бу Дьокуускай биэриин түмүктүөхпүн баҕарабын. Кырдьык даҕаны маннык кэрэни кытта алтыһыы өйү-санааны күүһүрдэр. Онон аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.